panjai kitai. Aku datai baru baka selama ka sekali tu deka nampung cherita kin kitai ba tusun ti ke enam. Alai selamat betemu baru neh enggau kita bala mayuh. Nyadi nyau nampung cherita tu ke ujung agi ba tusun ke enam tu neh. Sekumbang sida kin ke diau di nanga Sungai Nayan. Dia sida iya mubuk sereta berima menua Ulu Teruk enggau menua Ulu Buak dalam Teruk mega. Tang laban sida kin serumah agi enda nyamai ati udah bekau sida ke deka dialah ke orang suba deh. Nya alai akin tu bisi ati mai bala sida serumah iya mindah ari rumah sida di nanga Sungai Nayan ngagai endur bukai ngiga menua ke likun agi. Pia meh ku ati akin tu tadi. Sebedau bala sida indu, bala sida nembiak tulihka penusah lebuh begiga sebelah tanah sebelah babas tauka lebuh maya ke turun sebelah umai tulihka penusah nyalai dia diakin tu nyau nadai runding bukai tang nyau mai bala iya nginsit ke bukai. Nyadi bala sida serumah bukai sama mega setuju enggau penemu akin tu tadi iya ke mai sida iya pindah awak ka pendiau sida serumah tau ngejang agi ari orang ke bisi ati deka ngachau pendiau sida iya ba nanga Sungai Nayan. Nya alai laban runding sida serumah sama udah senutuk au selubang magang. Sama setuju ka pindah ari nanga Sungai Nayan dalam teruk. Dia sida kin serumah pa lalu pindah ari menua dalam teruk bedarat lalu melunggang ke Batang Ulai lalu mungkal menua Batang Ulai. Bala sida kin uhh terubah iya terengkah di Batang Ulai ba nanga Sungai Tagun. Lalu sida iya berumah dia. Sida iya diau dia nya tadi enda entu berapa lama kalai sida udah nya lalu pindah kili lalu berumah ba endur ke dikumbai Tanjung Buluh Ulit iya ke diatu. Agi dalam Batang Ulai mega. Ba Tanjung Buluh Ulit tu pen enda mega sida akin tu lama dia. Sida iya angkat baru lalu mindah ke ulu ke agi lalu berumah ba manchak nanga Sungai Semekong Tengah dalam Batang Ulai mega. Sida kin diau dia lama agi sida iya ke alai sida iya lalu mubuk sereta berimba berumpang menua di ulu Sungai Semekoh Ulu enggau Semekong Tengah kelimpah ari ke berima menua Batang Ulai Kulu. Lebuh akin diau ditu, dia akin suah bendar iya matak kayau ngulu ke bala iya ngayau ngagai menua nebing tasik enggau menua bukai. Semua kayau akin tu mujur mendang uhh mujur magang rat magang. Iya alai akin ba sida serumah di nanga sungai Semekong Tengah tu bisi empat kali iya niri ke gawai burung begawai kantu pala iya ke ulih sida iya ngayau. Nyadi lebuh akin agi berumah ditu dia bala menyadi iya sila laki rinda seduai gubar lalu nyerara pendiau diri ari sida kin. Lalu pindah ari nya laban deka ngiga menua baru endur ngentapka pendiau diri. Nya alai. Nyau enggai besekut meh begulai laban bala nyau mayuh ari nya Gubar enggau Sila tu tadi lalu berunding ka ngiga menua kelantang agi alai ngidup kediri. Pia nya tadi. Nya alai angkat sida Sila sida Gubar lalu matak bala sida sebengkah lalu pindah ari rumah sida ke betampung enggau enggi akin di Nanga Semekong Tengah lalu pindah melunggang ari Batang Ulai ngagai Batang Bayur lalu terubah endur sida iya berumah iya nya di Nanga Sungai Abat dalam Batang Bayur. Sida sila enda lama diau di Nanga Sungai Abat ku uhh jerita nya tadi kalai sida iya angkat baru ga lalu berumah di Nanga Sungai Junggor dalam uhh Batang Bayur agi. Nyadi bala sida tu tadi lalu diau mendam nguan ula uhh ulu Bayur nya enda nikal agi ke menua Batang Ulai datai ngagai nyau kemaya hari tu ku cherita. Au udah sida menyadi akin tu nyerara pendiau diri ari akin empu laban nyau pindah ke menua Batang Bayur lalu sida tu enda nikal agi dia sida akin serumah lalu pindah ari rumah sida iya di Nanga Sungai Semekong Kili lalu berumah di Nanga Sungai Bejit dalam Batang Ulai. Ari ili pendam Ulai ke diatu. Lebuh diau di Nanga Sungai Bejit dia sida akin tadi lalu berumpang mubok menua ulu Sungai Bejit enggau semua ai iya ke ba ulu Semekong ili. Lebuh sida akin diau ditu dia di hari siti bisi datai temuai lelaki siku ngagai rumah sida akin ke di Nanga Sungai Bejit nya tadi. Gamal temuai nya kering agi benung bujang endar datai urung iya tengan ngalih. Iya ke datai nya kediri lalu niki ke rumah sida akin sereta lalu napat ke ruai akin empu laban ke meda tampun antu pala ba ruai sida akin nya tadi temuai nya belaba ke endang ruai tuai orang di rumah nya. Iya nya akin kendang udah ditemu iya rita berani sereta tau matak kayau. Nyadi akin empu bisi teruai ga maya nya. Lalu meda temuai nya dia akin lalu nudok ke iya ba ruai iya. Temuai nya tadi pa lalu dudok ke nunga akin dia lalu berandau dia mega seruai iya tadi. Oh nyau ke lemai-lemai nya tadi ku jerita sampal meh bala sida akin serumah tu ngulu temuai nya ba ruai akin. Tang uhh agi pun lemai nya tadi sida iya berandau ke utai bukai lalu apin nanya ka berita nanya ka penatai temuai ke datai ba rumah sida iya baka ke sehari nya. Nyau abis randau ngasu randau beburu randau mansai randau nubai dia diakin lalu bejaku nanya ka penatai enggau berita anak temuai nya ngari ka sida serumah iya. Nya alai ku akin nanya iya. Nyadi aku tu tak salah munyi ga tanya ngagai nuan igat. Laban nuan tu tak lalu apin sempat nusui penatai berita enggau pejalai nuan empu ngagai menua kami kitu baka ke lemai tu. Laban ne kitai tadi ti nyau tembu randau bukai ke selama lemai tu tadi. Nyau enda tingat ke nanya ke pejalai nuan tu igan. Pia ku akin nanya iya. Nya alai baka nuan ke baru rembus datai ba rumah aku tu nya. Lalu pelaba aku tentu enggau mega bisi berita enggau kebuah ke berat. Ba nuan nya datai nemuai kitu keh. Ukai ga salah reti nuan nya datai nemuai kitu keh. Tang meh ke sekali tu nyengka nuan tak bisi kebuah. Ku Akin ga nampung tanya iya nya ngagai temuai nya tadi. Enda nya salah daya, ku temuai nya nyaut. Laban endang baka kitai nanya ke penatai enggau berita pangan diri ti kitai enda nemu penatai orang. Kitai enda tau enda nanya pia ku jaku temuai nya weh nyaut akin tadi. Temuai nya tadi lalu nampung jaku iya baru lebuh ke berandau enggau sida akin serumah. Nyadi aaa baka tu aku tu aya ku temuai nya. Sebedau aku ke datai ditu dia aku lama bendar udah mindah ari menua diri laban bisi kebuah. Lalu bisi utai digiga meh tu. Ke berat bendar ba diri empu. Nya meh tu nyau enda berasai singkang kaki nyu ditu nyu datai ba menua nuan ditu. Nyadi suba aku bisi mimpi dasuh antu bebini indu benama Muna. Kenu ku antu nya enti aku enda tegiga ka lalu jadi enggau indu ke benama nya aku tu ka gila ku iya bejaku enggau bala sida serumah dia. Nya alai aku lalu nadai tentu diau ka lalu sesegau meh aku tu ngiga indu ke benama Muna nya tadi. Nyadi da menua kami din enggau menua ke besemak enggau kami udah ditanya aku meh magang udah sempat endur aku datai aku nemuai udah serap tang meh aku lalu empai tetemu ke indu nama nya. Pia ku temuai nya. Nya alai aku lalu begiga ke menua Paku lalu rembus ba Batang Rimbas lalu rembus ba rumah kita ditu di nanga Sungai Bejit tu. Nyangka kita berumah ditu nya tadi bisi indu ke benama Muna. Lalu enti bisi indu benama nya. Aku tu lalu sigi deka napat ka lalu jadi enggau iya ngambi kita nyamai ati da ninga pemutus penemu aku tu. Nyamai aku bejaku terus terang enda belalai ba kita mayuh. Pia ku temuai nya weh ngujung jaku iya. Ninga jaku temuai nya dia lama akin enda memunyi agi berunding ke jaku iya nya tadi. Udah nya dia akin tu tadi lalu bejaku nyaut temuai nya. Nya meh igat ku iya manah bendar ga pejalai nuan endang pejalai kitai anak lelaki kitai ke tubuh rumpas baka enggi nuan tu. Nya alai igat utai ke digiga nuan ngelama tu nya. Bisi ba rumah kitai di nanga Sungai Bejit Batang Ulai tu. Mujur bendar pejalai nuan serak tu laban indu ke digiga nuan nya tak benung da dara bendar diatu igat. Ku Akin bejaku sambil bungah enggau temuai nya tadi. Nyadi Muna tu anak Imang seduai Anun endang kaban semak sida akin ke sama-sama pindah ari menua Batang Skrang suba. Nyadi temuai tu tadi pen lalu nyulurka jaku diri empu lalu madahka iya endang deka napat lalu jadi enggau Muna. Ti jaku iya tadi diterima apai seduai indai Muna enggau sida sebilik. Nyadi menyadi Muna ke benama Radin bebini ke anak akin seduai Dimah ke benama Sulah nyalai sida akin enggau sida Imang tu berisan enggau pangan diri. Ninga jaku anak temuai tak munyi nya dia Dimang apai Muna tu. Nadai mayuh penemu orang tuai nya lalu nerima jaku temuai nya tadi. Lalu Muna empu pan enda mega nyakal penemu apai seduai indai iya. Tang meta sepengatur. Bala apai indai pia nya tadi. Akin empu endang sigi lantang endar ati laban ne bisi bala nambah sida serumah ke endang nadai tentu mayuh lelaki. Nya alai muna pen lalu dep jadi ke sida iya enggau temuai iya tadi nitih ke ripih adat sida di menua nya maya ke bejadi orang melaki bebini betampil beringgap begulai enggau pangan diri. Semua adat ke dipinta sida akin ngagai temuai nya diisi iya magang-magang nadai timpang nadai runggang. Temuai nya tadi pen lalu nguai ngagai sida muna. Nyadi nama temuai nya pun batang nama iya bensumbar gila au gila betuah pia ku iya bisi bisi jantil. Pun batang nama iya tadi bensumbar gila betuah datai ari Murat di menua Batang Skrang. Ba leka tusut, dia iya suah agi disebut betuah aja. Lebuh iya ke datai bebini napatka muna, iya udah pindah ke Ulu Layar. Nyadi pun ka besumbar gila betuah tu tau matak kayau iya. Udah nadai tubuh sida akin tu dia iya nya lalu nyadi tuai kayau sida di Batang Bayur enggau da Batang Rimbas. Lebuh iya ke udah pindah ari Batang Ulai lalu diau di nanga Sungai Nyiur dalam Batang Bayur. Lalu manuk sabung betuah tu inya bala anak iya ke benama Layau. Menantu iya ke benama Remuyan, laki anak iya ke benama Lanjing sereta enggau bala anak gaduh seruai Sayan ke benama Gun Mangku Bumi, Antau Linggang Nengeri, Agas Bedilang Besi enggau Ayum Bujang Berani. Laban pengawa betuah enggau manuk sabung iya ke selalu. Nulung Sultan Brunei ke merintah menua tu maya nya kelia ngaluska menua ke enggai kena pupu Sultan Brunei dia betuah tu lalu dichiri Sultan Brunei ngena pangkat orang kaya tauka rekaya ke kumbai rekaya singa mercu ka bensumbar ka selambar baju buk sesingkap pinggai penerima antu pala. Selambar pua lebur api enggau sigi lengguai. Nyadi semua utai nya tadi mengkang disimpan dikembuan bala uchu ichit betuah iya ke agi nguan menua Batang Ulai ba rumah Nanga Ulai datai ke sehari tu. Au deh nya tadi kitai limpang diatu dah limpang mimit ari cherita kin tu laban ne deka ngenang bala sida uchu ichit betuah enda lama au. Nyadi betuah seduai muna bisi 12 iku anak. Amat peridi muna tu. Anak iya ke benama Ichak jadi enggau anak Bunga Ringkai. Melina batang nama iya betunggal betuah empu. Nyadi mujah buah raya ari Julau lalu nguai ka Bunga Ringkai. Nyadi anak iya ke benama Lanjing belaki ngambi Remuyan iya ke beranak ke Ramping ke bensumbar Gumbang Mechah. Nyadi Ramping Gumbang Mechah tu beranak ke Dingu iya ke belaki Chulo ke bensumbar Tarang Mandang Menua, Tarang Tampak Rita. Nyadi Ramping seduai menantu iya Chulo tu tadi endang manuk sabung linggir mali lebu kelia apin ke tau matak kayau kediri empu. Nyadi ramping ke bensumbar gumbang mechah tu nya orang ke manah. Perangai ke manah sereta lurus tambah mega nelap. Pengawa iya nya tadi uhh dikerindu ku orang magang uhh laban iya nya, nya meh ati iya manah enggau orang da peda tuai-tuai bukai. Nya alai lebuh iya benung berumah di Nanga Pilai dalam Batang Krian dia sekali menua di Batang Rimbas bisi penyarut besai. Nyadi Ramping tu nya meh keterubah tuai ari Batang Rimbas tu pindah ke Batang Krian maya tu suba. Nyadi penyarut ke nyadi di Batang Rimbas maya nya iya nya penyarut laya entara kitai Iban enggau bansa Melayu ke diau nguan Batang Rimbas. Penyarut Iban enggau Melayu maya nya nyadi ku jerita bepun ari Uyu Apai Kum ari Rapong di menua Rimbas ili di Debak ke nukup pasu iya ke kena bansa Melayu pengari Sultan Brunei maya nya suba mupu padi ngagai Iban. Nyadi uyu tu nya enggai meda bala Melayu tu mupu balat bendar bechiping enggau bala kitai Iban iya ke ngena pasu betunjang delapan. Nyadi pasu betunjang delapan tu digaga bala sida ke mupu nya lapan igi tunjang. Sigi tunjang nya berisi setengah gantang nyadi. Nya alai lebuh ke mayar pupu nya dia pupu nya nyau berisi 12 gantang ukai lapan gantang nitih ka takar selama tu laban ne nyau digaga ka tunjang nya tadi. Reti nya orang ke ngiga nama nya ngambi Ukum gantang nya tadi kan ngiga lebih meh reti iya ti nitih ke lapan aja tang menya tadi nyu nyadi 12 ne. Nya alai lebuh uyu meda penyiping bala Melayu tu tadi enggau bansa Iban dia iya enda liat ati agi tak lalu nukup pasu sida ke mupu nya ngena ilang iya. Nama deh nyu pama pasu nya tadi laban ditukup uyu tu. Nyadi uyu ke nukup pasu nya maya iya ke mayar pupu di Nanga Gayau menua pala pasang di Batang Rimbas. Endang palan endur sida iya bebayar pupu maya nya di Batang Rimbas tiap taun udah tembu ngetau. Nya alai meda ulah uyu nya baka nya tadi deh dia deh Melayu ke mupu tu nyunda berani ngelaban tang lalu mulai kediri. Mai ati ke bedengki, ati ke pedis ngagai menua sida iya. Datai sida di menua diri sida iya empu, iya nya di Pusa, dia sida lalu madahka penusah diri ngagai tuai sida. Maya nya tuai sida iya Datu Petinggi Kedit iya ke diau di Tanjung Sepinang. Nyadi Datu Petinggi Kedit tu Tuai ke lurus tambah mega iya nya tu nya tadi bisi kaul enggau bansa kitai Iban di Batang Rimbas. Ari iya ke bebini indu kitai bansa ari maya iya selalu begaut betemu enggau tuai-tuai bansa kitai Iban di Batang Rimbas. Mai sida iya sama-sama bebaik lalu enda agi ingat ke pengawa bala sida ke udah nyiping bansa Iban nya tadi. Enggai ka penyarut nya nyu nyadi laya. Tau pulai ngerekai ke ulu kili ketegal ari penyalah nembiak iya empu. Nya alai tuai tai Iban pen enda mega nitih ka ati sida ke pedis tang lalu bebai sama nelesai ka penyarut sida nya tadi. Sida pen sama besetuju ka unggang ke da bangkit semambu dalam paku ngatur laya sida nya. Nyadi unggang tu endang orang ke landik ba adat enggau pekat gempung du uhh dua bansa tu ke di Batang Rimbas enggau da Batang Layar nya alai iya lalu da basa dua bengkah bansa tu tadi inya ke ti Iban enggau bansa Melayu. Unggang pan lalu ngatur laya entara Iban enggau Melayu ke diau di Batang Rimbas maya nya menya. Lalu semua atur iya disetuju ka kedua-dua Iban enggau Melayu ke ngujungka sida iya enda agi ngingat sereta ngungkit pasal laya nya tadi. Ya, nya alai bala mayuh tusun ke enam tu dilengka ka aku naka tu uhh dulu au lalu anih irau kita uhh cherita kian tu kira ke udah ngansak-ngansak lebih setengah gaya. Nya alai anak-anak ingat jerita tu aku nemu jerita tu mayuh enda ningal ka cherita lama lebih agi ngagai bansa kiti Iban ke diau di menua Rimbas di Batang Ulai kalai kitai nya charut diri sama diri keterubah iya kitai ninga. Sida uyut suba charut enggau bala kin kenang bala iya empu ngujung ke sida enda sepenemu nasit utai nya enda nyadi laya besai. Nyalai nyu pindah ga kin tu ngagai menua iya di Rimbas Batang Ulai dia pa iya mega bisi ga tetemu ke penyarut mimit nyalai tu tadi kita udah ninga iya sida iya nyuka charut besai enggau bansa Melayu iya ke mupu ngagai kitai Iban maya nya suba. Ya nya meh pasal pupu tu dah. Tu nya endang sigi atur perintah. Ari munya tu ukai utai ditumbah ukai utai ditumbuh ke diatu pupu tu. Pupu tu iya ke bendar nya iya nyau diatu laban kitai bebayar ngena duit. Nya alai duit pupu nya tadi dikena perintah ngereja mayuh macam uhh pengawa meh lebih agi iya ke di nengeri tu tadi dah. Macam-macam pengawa ke tau dikereja ngena duit pupu tu. Tang maya tu suba kitai ngira iya, uji kita ngira iya lebuh maya Sultan Brunei tu ke mupu ngagai kitai Iban ngena chara padi tadi ngena gantang. Udah nya nyau diubah sida iya sida ka nipu kitai Iban ngena gantang tunjang lapan. Dini nyunan nipu nya tadi nya keti iban pedis ati nasit ga bisi orang ke panjai penemu maya nya tadi ngelaban pengawa tu nyadi uyu tu tadi lalu ngepun ka pengawa nya kalai lalu mantap pasu tauka gantang pasu sida melayu tu ka betunjang lapan tadi lalu pecah. Nyukat charut dunya nya meh nya. Nya alai nangka tu dulu au kitai ngenang tu mega cherita orang ke suba iya ke munya. Awak kitai nya sama ngingat dalam ati kitai nitih ka telusur cherita kian tu. Ngetu ditu dulu kitai au mupok dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga. Kita ke tuai ngetu. Kitai becerita Sama ninga kitai oh ai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh tumas aya tumas Tegung laka bejuluk tegung Remaung sana Bujang lelang Tampak rita Tegung remaung panggau Bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya tungas teguk laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebing ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat ku ai cerita asal kita.